Kas tööandja printerist võib teatripileteid välja printida või lasta lapsel tööarvutis koolitööd kirjutada? Aga ametiautoga oma elukaaslast arstile viia? Kas sõbrale võib öelda, et tema ettevõtte töötajal on krooniline haigus? Vaatame neid küsimusi lähemalt, sest ametisik peab oma töös järgima tervet hulka reegleid ja keelde. See loeng aitab selgeks teha, mis on ametiseisundi, avaliku vahendi mõju ja siseteabe korruptiivne kasutamine. Kuna korruptiivse tulu ja kingituste kohta on eraldi loeng number 4, siis me nendest siin ei räägi. Korruptsioonivastane seadus kohustab ametiisikud kasutama ametiseisundit, avaliku vahendit, mõju ja siseteavet hea peremehelikult. Korruptsioon tekib siis, kui neid kohustusi eiratakse ametikohustusi rikkudes ning luuakse avaliku huvide seisukohast ebavõrdne või põhjendamatu eelis. Teisisõnu saab kohustuste eiramiseks pidada juhtumeid, kus ametiisik A. rikub oma ametikohustusi, näiteks ametijuhendit või seadust, ning B. loob oma tegevusega kellelegi põhjendamatu eelise. Näiteks saab keegi kasutada teenust, mis on teistele inimestele kättesaamatu. Nende kohustuste rikkumine on väärteona karistatav 300 trahviühiku ehk 1200 euroga. Väärteoks muutuvad need teod siis, kui tegevus on omakasuline, ehk ametiisik tegutseb iseenda või kolmanda isiku huvides. Ametiseisundi korruptiivse kasutamise eeldus on see, et ametiisikul on pädevus vastavat liiki tegu teha. Kui ta kas jätab kohustuse täitmata, ületab oma pädevust või kasutab seda diskretsioonireegleid rikkudes. Näiteks tolliametnik kasutab ise maksumärgita sigarette, mille ta on ametikohustusi täites konfiskeerinud. Ehitusnõunik valmistab ette oma naabrile ehitise kasutusloa, kuigi ehitis ei vasta nõuetele. Inspektor jätab oma väimehe ettevõttele trahviotsuse väljastamata. Avalik vahend on näiteks eelarvest eraldatud summa, avaliku ettevõttesse või sihtasutusse paigutatud avaliku sektori varad, nende vahendite eest värvatud tööjõuressurss või soetatud seade, tarkvara, sõidukikütus, sideteenus või elektrienergia. Näiteks võib olla kehtestatud töötelefoni ja tööauto kasutamise kord, millega piiratakse erakõnesid ja erasõite. Kui sellist keeldu või limiiti rikutakse, on tegu ametikohustuste rikkumisega. Kui sellist keeldu asutuses pole, ei ole tegu avaliku vahendi korruptiivse kasutamisega. Vaatame põhjalikumalt ametiauto kasutamist, sest see huvitab avalikkust. Ametisõidukitega tohib erasõite teha ainult põhjendatud juhtudel. Näiteks, kui kodus on veeavari ja tuleb kiiruga seda likvideerima minna. Asutuses peab olema ametiauto kasutamiseks eraldi kord. Tuleb pidada sõidupäevikut ja arvestada erasõitudelt erisoodustusmaksu ning nõuda sõitjalt selle hüvitamist. Isiklik ametiauto on lubatud peaministrile, ministritele, riigisekretärile, kantsleritele. Aga ka nemad peavad ametiautot kasutama eesmärgipäraselt ehk ametisõitudeks. Tuleme nüüd autode juurest ära. Korruptiivne on ka olukord, kus koolidirektor loob suveperioodiks oma lapsele töökoha. Haiglajuht viib käsukorras haldustöötajad enda juurde remonti tegema või koolitusettevõtlusega tegelev kantsler korraldab oma koolitusi ministeeriumi tööruumides. Aga ikka ja jälle tuleb küsida, kas loodav eelis on avaliku huvi seisukohast ebavõrdne või põhjendamatu. Kui viid töö juurest pastapliietsi koju, laed töökoha seinakontaktist isikliku telefoni, lased lapsel tööarvutis koolitööd kirjutada või printid töö juures paar lehte erakirjavahetust, siis sa seda piiri ei ületa. Kui aga töökohavara endale võetakse või näiteks edasi müüakse, on tegu juba kriminaalkorras karistatava teoga, näiteks omastamisega. Mõju korruptiivse kasutamise näiteks on juhtum, kus politseinik kasutab oma ametipositsiooni, et aidata sõbral kolmandalt isikult võlga tagasi nõuda. Või kui minister tahab oma maja suuremaks ehitada ja viitab naabrilt allkirja küsides oma positsioonile. Või helistab maksuametnik tuttavale politseinikule, et see viivitaks ja laseks maksuametniku mehevenna liiklusväärteo asjal aeguda. Kui see juures mehevend maksuametnikule maksab, on tegu mõjuvõimuga kauplemisega ehk kuriteoga. Erinevalt mõjuvõimuga kauplemisest puudub mõju korruptiivses kasutamises vastutasu element. Mõju korruptiivne kasutaja ei müü tingimata oma mõju, vaid võib seda kasutada vahetult enda kasuks. Mõjuvõimuga kauplemine on karistatav kriminaalkorras. Siseteabe on näiteks lepingud, andmebaasides olev info, kodanike kirjad, koosolekutel omandatud teave. Siseteavet saab vääralt kasutada näiteks andmebaasides tuttavatele infot jagades, konsultatsiooni või nõuandes ja muud sellist. Siseteabe korruptiivse kasutamise puhul on samuti eelduseks ametikohustuste rikkumine ning ebavõrdse või põhjendamatu eelise loomine. Lisaks peab teabe avaldamine mõjutama kolmanda isiku õigusi või kohustusi,
Seega, näiteks avaldamata uuringuandmete kohta info jagamine ei oleks automaatselt siseteabe korruptiivne kasutamine, kui see kellegi õigusi ja kohustusi ei mõjuta.